Martinez, na mipanganak kanyang February 14, 1941, king Barangay Kalingkuan, Tarlac City. Dahil marani nang mengulila ing pengari nang babai, miras ya ing matua nang kapatad a babai, i Apung Nene, a yang meging penga-pengari na. Dinatang ing aldo, mekipag-obra ya king keyang bapa, kang Ingkung Simon Gomez, at kanita, akilala ne i Apung Virginia Yumul na kayang meging asawa. Uling king kasipagan at pamagsikap bilang ortelano, mikasarili yang gabun a keyang temnanan. Banuang 1977, ing mipadpad la ding pamilya nang Ingkung Doming keni king Purok Uno, Maluyos, at kanita meaus ya king kasalpantayanan, Unionista Baptismo, na mitatakan bilang gabineteng Lunduyan iti. At tiru na ning Dios, ing kaparlanan, istaman masakit ing barangay Biakanita. Uli na mu rin ing kayang kapanwalan at kapanaligan na ating metung Dios a malyaring sumaup kaya. Iti ing kayang meging sandigan bang lalu ya pang magsikap para king kayang meging pamilya. Ali meging adlang ing dakal a kabilangan, mas lalu ya pang magsikap bang malyaring mapadaun na la deti. King kasalukuyan, atin ya pung 12 anak i Ingkung Doming. At king kasalukuyan, atin ya pung 27 na. Bilang pengaring lalaki, gagawa na ngan ing agyu na karas king pamangailangan da ring kayang meging pamilya. Kaya pin, para karing kayang meging anak, ya ing the best father. Uli ing pengari da, ing anggang gewa nang sakripisyu. Ing kanakan na, at ing tapat nang pamag-obra king kasalpantayanan Unionista Baptismo. Kapamilatan na rin pu ning pamagsikap da ring anak na, atlu kareti, citizen na la king bansang Canada. Kalupa na mu rin ing tatakan ya i Ingkung Doming bilang manungkulan king kasalpantayanan, anggaman iti ama na da ring kayang anak. Kaya pin kapamilatan na pu ning turu nang Ingkung Doming, kanita, dang ining panaun, halos karing kayang anak at apu, ataya na la ngan pu king kasalpantayanan iti. Uli na ning paparit yang masanting a alimbawa, at ing pamagdisiplina na, kukuanan na king banayad a kamangaman, ni e man dudug pagamat karing anak na. Uling ding kayang amanu, king kayang pamagdisiplina, bat la king tung libru. At iti ing apang maragul nang Ingkung Doming, na atuki na la ngan ding kayang pamilya king kasalpantayanan Union Espiritista Cristiana de Filipinas Incorporada.